Nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg na, kuv qhia peb mus xab meej peb tus số điện thoại na. Mej mus rau nram qab hồ sơ na, qab hồ sơ na, ces mej xav mus nram qab na, mus rau qab xab meej no na. Yog tias mej đăng ký Facebook lawm no ces nws yuav muaj qhov thêm na, tab sis yog tias đăng ký số điện thoại ces nws yuav muaj qhov xab meej na. Mej taus rau qhov xab meej no na. Ces nws tawm li no ces mej mus rau qab nram qab no na. Tawm li no na, tawm li no ces mej yuav muab plaub tug xov no gửi mus rau tus sau no. Nco ntsoov mej sau tag nrho lub dấu cộng no thiaj li mus tau na. Mej muab plaub tug xov no gửi mus rau tus sau no na, mus gửi tom tin nhắn SMS na. Thaum tau lawm no ces mej nas OK na, nas OK rau no. Thaum mej xab meej tas mej muab plaub tug xov no gửi mus rau sau no tas ces nws yuav tawm qhov OK ntawd na. Ces mej nas OK tas ces nws tawm li no na, ces mej taus rau qhov no na. Thaum no mej mus txav mus nram qab na, txav mus saib ces nws yuav tawm li no na. Thaum mej xab meej thành công mas nws yuav tawm li no, tawm li no na. Tawm li no ces tau na. Yog tias mej đăng ký số điện thoại xwb los no ces tsis tas xab meej Facebook na, xab meej số điện thoại xwb los tau na. Yog tias nej đăng ký Facebook lawm no ces mej mus đăng ký xab meej Facebook thiab los yeej tau ib yam. Ces kuv qhia peb los li no xwb na. Sib ntsib dua na.